Ih hnoi yie gorngv i diuh nang jauv siou mienh nyei gouv, mbuo mienh muoz lomh nzoih maanc zipv muangx oc. Ndaangc mv diuh naaiv mienh gorngv se yiem wuov norm laangz wuov maaih huov mienh. Maaih hnoi naaic, ninh nyei dauh ong nyei mbuangz naaic mingh wuov ndiev hun, mingh mbietv hun. Mbietv gau hun, ninh se buatc maaih diuh nangh jieqv hlo haic nyei. Ninh nzuonx daaih gorngv mbuox m'dauh ong, ninh gorngv, Die aac, yie buatc diuh nangh wuov ndiev hun hlo haic nyei nor. Dauh ong naaic ninh yaac mingh bieqc mingh gan jienv mingh mangc. Gengh se maaih diuh nangh jieqv yiem naaic hun gengh hlo gau aqv loh. Ninh cingx daaih mbuox heuc ninh nyei dorn yiem mv jiex biauv naaiv njiec mingh tengx jienv ninh zorqv m'diuh nangh nor. Ninh nyei dorn mingh taux mingh buatc m'diuh nangh naaic se hlo haic nyei. Ninh nyei dorn gorngv, Aa gorx aac, naaiv m'diuh nangh naaic se hlo haic nyei naaic. Mbuo yaac mv hopv diuh. Hnangv se gorngv hopv diuh nor naaic zorqv m'diuh nangh daaih naaic, ndo wuov nyei pioux diuh daaih hopv nor se yaac longx haic nyei nor. Dauh ong ninh gorngv, Uv dorn aac, mbuo mv hopv diuh mv baac aeqv, mbuo zorqv mingh maaic longc nyaanh yaac duqv nyei nor. Mv zuqc siangx dorn meih tengx jienv yie, mbuo i dorn diex zorqv mv diuh nangh daaih dorh mingh maaic nor. Dauh dorn naaic ninh cingx daaih mingh lorz biaav, lorz biaav-caa daaih zatv jienv diuh nangh. Ninh mbuo zorqv hlang daaih ndoh jienv, longc suix lunh lunh jienv diuh nangh nyei nza'baengx, zorqv dapv jienv norm mbuoqc. I dorn diex hengx jienv diuh nangh mingh wuov ndiev hei mingh maaic loh se mingh gau se maaic duqv deix nyaanh camv nyei. Dauh ong naaic ninh yiem naaic hei ninh zorqv deix ninh nyei nyaanh, maaiz deix orv dorh jienv nzuonx daaih zouv nyanc. Nzuonx taux biauv se ninh bun ninh nyei dorn-mbuangz zouv zuoqc aeqv, yaac mbuox ninh mbuo ndau biauv-hlen mienh muoz naaic haih nziaauc doic jauv jienv, daaih jauv jienv ninh mbuo nyanc hnaangx hopv diuh. Yietc bitc nyanc hnaangx yietc bitc gorngv. Ndau deix haih nziaauc doic naaic ninh mbuo gorngv, O, mbuo i dorn diex gengh se maengc longx aqv, siouc duqv buangh duqv zuqc nangh, zorqv duqv nangh, maaic duqv nyaanh ndongc haaix nyei camv naaic se gengh weic longx haic aqv. Maengc, mbuo nyei maengc gengh se longx haic aqv nor. Maaih dauh ninh gorngv, Ei, hiuv duqv yie yaac maaih nangh daaih taux nyei biauv hnangv mbuo nor se yie zuqc aengx duqv zinh longc maah nor. Mv deix i dorn diex naaic dauh ong ninh cingx daaih gorngv, Ei, gengh se zungv weic longx nyei. Jiex liuz da'nyeic hnoi yie aengx zorqv duqv nangh maaic nor aeqv, yie aengx maaiz orv gauh kuv nyei, gauh camv nyei daaih, aengx heuc mbuo daaih jauv yie nyanc nor. Deix i dauh haih nziaauc doic yiem ga'hlen naaic ninh mbuo gorngv, O, hnangv naaic gengh se longx hnyouv haic maah. Hnangv meih aengx gengh zorqv duqv nangh maaic nor, meih jangx longx meih mv dungx la'kuqv yie mbuo mbouv nor. Yietc binc yiem naaic yietc binc hnaangx yietc binc gorngv, O, se ga'hnangv hnoi yaac aengx gengh ziangh ziangx aengx maaih diuh nangh daaih taux ndau ninh mbuo nyei biauv-hlen naaic daaih. Dauh ong naaic ninh aengx heuc ninh nyei dorn cuotv mingh tengx jienv ninh, daaih hnangv a'hnoi diuh nor zorqv longc biaav-caa caa jienv nangh nyei jaang naaic, ninh mbuo zorqv hnaangx ndoh hopv jienv liuz zorqv naaic suix daaih lunh jienv nza'baengx. Mv zuqc siangx mv dauh ong ninh dorh jienv mv diuh nangh mingh maaic loh, mingh taux ndiev maaic se mv nzunc se gengh zien aengx duqv zinh duqv nyaanh aengx gauh camv a'hnoi ndaangc wuov diuh wuov. Ninh nyei hnyouv hnamv daaih se, Yie naaiv nyungc ndau hun naaiv maaih naang hnangv naaic, zorqv duqv i diuh nyei aqv. Ndongc haaix naaic gu'nyuoz hun aengx maaih naang nyei lorqc. Ninh seix mingh lorz gaax nor. Wuov ninh mingh sau norm hun, haaix ndau zungv ciepv gormx nzengc mingh, buoqv ndiangx-gorn, buoqv la'bieiv-gorn, la'bieiv-zorng gorn, ndau ninh yaac mangc nzoih nzengc mi'aqv. Lorz jienv mingh, sau jienv mingh gau taux ndiev hun jieqv naaic, buatc maaih norm la'bieiv-zorng hlo nyei yiem jienv naaic. Maaih diuh ndiangx hlo nyei yiem maengx ga'bung. M'diuh ndiangx-gorn naaic se maaih lauz jaux, maaih lauz nangh jaux camv nyei. Dauh ong ninh gorngv, O, gengh se ninh hnamv daaih mv dorngc. Ninh mingh lorz gengh se buatc yietc lauz nangh jaux naaic. Ei, m'lauz nangh jaux naaic se baav nzie duqv a'hnoi ninh zorqv mingh maaic m'deix i diuh nangh nyei jaux mv bei waac nor. Ninh zorqv jienv m'deix nangh jaux nzuonx daaih, zin nyanc nzengc nyei loh. Yietc biauv mienh, zin daaih bun yietc biauv mienh ziangh kaaix nyanc. Nyanc nzengc m'deix nangh jaux aeqv, nqa'haav hnoi ninh nyei dorn naaic yiem ndau gaengh ko lauh naaic, yiem naaic ndau wuov nyei puotv gaengh ko lauh. Wuov haiz haaix naaiv wuov ndiev hun daaih biapv biapv nyei daaih, ndongc haaix nyei seix ni zox zox nyei daaih nor. Ninh guinh hmien mingh mangc aeqv, daaih buatc ndiev hun naaic daaih buatc miev daaih fih fungx faanh fih fungx faanh nyei. Ih, naaic haaix naaiv hnangv naaic daaih ndongc naaic nyei seix, ndongc naaic nyei hiuang nor. Mangc naaic ndau wuov nyei njiec mv maengx laatc naaiv daaih buatc deix laatc naaic ndau wuov se la'buo zieqv deix laatc daaih naaic mv gaengh lauh. Ndau wuov nyei buatc mv baac ninh se zungv hauv ninh zungv laatv nzengc aqv, mv nangc jienv aqv. Diuh naang daaih zox zox nyei borngz jienv deix laatc daaih buatc laatc zungv ndau wuov nyei mbaang nzengc aqv. Mangc longx aeqv, buatc diuh naang se hlo haic nyei hungx jienv ninh daaih loh. Dauh dorn se guinh sin biaux aqv. Mv baac aeqv, tiux mv hingh lorqc, tiux duqv i buo mbiec aeqv, mv diuh naang naaiv ninh zunc zaaic nyei. Yie naaic naang naaic se, diuh naang naaic se ninh ba'laqc hlo haic nyei. Ninh mbuo gorngv se naaic mangc daaih naaic maaih liuz buo ciqv lengh nyei naang. Nor deix mbae jienv jaang forx forx nyei naaic domh naang jieqv. Zutc jienv dauh dorn daaih naaic, dauh dorn naaic ninh se liemh zeih buatc diuh naang hnangv naaic hiuang hnangv naaic nyei, qiex jiez, eix leiz se qiex jiez haic nyei. Daaih hungx jienv ninh daaih aqv. Ninh ciepv buatc diuh naang hnangv naaic yaac haeqv zuqc ninh. Ziangh zuqc wuov mau nyei, ninh mv maaih qaqv tiux aqv. Eix leiz se mv diuh naang naaiv zorqv zuqc dauh dorn nyei ndau wuov haeqv zuqc ninh nyei, zorqv zuqc ninh nyei wei nyei ni. Dauh dorn ninh mv maaih qaqv biaux aqv, ninh tiux duqv i buo mbiec, buo zaux mau mv maaih qaqv biaux nyei. O, diuh naang daaih forx forx nyei, zutc zaaic aeqv, yietc aax ngaatc njiec mv dauh dorn nyei buoz. Dauh dorn naaiv ninh ngongh ngauh nyei heuc, Aa gorx aac, aa gorx aac, naang ngaatc yie gorx. Ninh nyei gorx naaic cingx daaih yiem huaav biauv tiux cuotv daaih mangc. Taux naaic kamx-buoqv couv jienv naaic buatc ninh nyei dorn, buatc diuh naang nyei naaic ngaatc ninh nyei dorn aqv. Ninh daaih heuc loh, daaih ngauh ngauh nyei heuc m'ndau laangz mienh njongh cuotv daaih tengx ninh mborqv naang, naang hlo haic nor. Naaiv laangz mienh haiz yaac yietc dauh yietc diuh biaav nanv jienv daaih. O, daaih ninh mbuo daaih ziex dauh i bi biaa dauh nor nanv jienv biaav daaih mborqv diuh naang. Diuh naang ninh ciepv buatc naaiv, deix mienh daaih mv gaengh duqv mborqv ninh lorqc, daaih lamh taux ninh ciepv buatc ninh yaac guinh sin daaih finx finx nyei yietc siangx baeng zaqc hungx jienv ndiev hun mingh, mingh muotv ndiev hun, ndiev hun jieqv ndiev lomc nyei. O, se Dauh ong naaiv ninh dorh ninh nyei dorn bieqc huaav eix-saeng wuov mingh zorc ndie, lorz bun ndie-zaangc daaih, lorz ndie daaih gan ninh nyei dorn biou jienv buoz. Yiem ga'naaiv se ninh mbuo dauh ong yaac goux ninh nyei dorn, dauh dorn nyei auv naaic, dauh ong nyei mbuangz, dauh dorn nyei auv yaac goux ninh nyei nqox. Goux gau duqv buo hnoi aqv, buatc mv sienc yietc deix nyei, daaih buatc nor deix mv haih longx. Dauh dorn nyei auv naaic se daaih gorngv, Aa die aac, naaic, yie m'diuh naang naaic se mangc buatc ninh ndo wuov youc gauh hlo ndaangc wuov deix i diuh. Mbuo aa die mbuo youc zorqv mingh maaic wuov naaic, mbuo youc aengx nyanc ninh nyei jaux liuz, se baav nzie ninh daaih jauv siou mbuo mbac nor. Dauh ong gorngv, Nyaam aac, meih mv dungx huon gorngv. Naaic se pongx maux hnangv naaic hnangv lorqc, naaic mv zeiz dongh a'hnoi wuov diuh nyei maa, se mv zeiz dongh wuov deix i diuh nyei maa, se yaac mv zeiz gorngv ninh nyei jaux dongh wuov lorqc. Naaic pongx maux hnangv. Meih mv dungx gorngv hnangv naaic oc. Gorngv hnangv naaic dangh mbuo ganh haeqv mbuo ganh gamh nziex haic. Zorqv naang naaic yaac mv zeiz gorngv daan mbuo ganh zorqv. Wuov ndau laangz mienh yaac maaih mienh zorqv naang maaic camv haic aqv, mv buatc ninh mbuo hnangv haaix nor nyei. Naaic mbuo mv dungx huon hnamv camv mv benx nor. Dauh ong gorngv baac hnangv naaic ninh yaac nzuonx huaav biauv daaih. Hnoi naaic ninh yaac koi gaengh cuotv ndau gaengh ka'lau, mingh wuov ndiev hun mingh gaeqv lai nor. Yietc binc mingh yietc binc jangx taux ninh nyei mbuangz gorngv wuov deix waac, yietc binc hnamv jienv mingh. Ninh hnamv daaih se mv maaih gorngv naang haih jauv siou lorqc nor. Ninh mbuangz gorngv daaih mv haih zeiz. O, koi hun gaengh daaih se bieqc hun gaeqv lai nor, mv gaengh caux zaux bieqc. M'daaih dongh a'hnoi ndaangc wuov diuh naang wuov ndongc haaix nyei hlo. M'daaih yiem wuov ndiev hun yietc siangx finx finx nyei, ndeng jienv jaang forx forx wuov daaih, hungx jienv m'dauh ong daaih. Wuov dauh ong se mv maaih doic daaih se haeqv zuqc ninh se zuqc siang haic aqv. Mv baac ninh buatc diuh naang naaic zuqc aengx leih ninh go deix nyei. Ninh se guinh sin baeng zaqc hungx jienv jiex biauv mingh aqv. Diuh naang ninh m'daaih mv guangc buoz-zaux, ninh se m'daaih nor deix mingh siepv haic nyei zuqc jienv dauh ong mingh hnangv. Dauh ong naaic ninh yietc siangx tiux bieqc biauv meih, ninh zorqv ninh nyei gaengh guon jienv sun jienv mbapv ndimv nyei. Ninh siepv, ninh ciepv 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 mangc, ciepv m'zing yangh naaic gaengh hlen naaic gaengh qangx naaic mangc cuotv ga'nyiec. Diuh naang naaic m'daaih mv mingh haaix ndau m'daaih yiem jienv naaic zuov jienv ninh hnangv. Mbae jienv jaang ndongc haaix nyei hlang nyei naaic zuov ninh. Wuov ninh daaih gamh nziex haic aqv. Bieqc ziex siangx wuov jiex biauv mingh. Mv lauh camv aengx daaih cuotv daaih mangc, ciepv naaic gaengh hlen mangc. Mangc cuotv daaih ziangh ziangx m'diuh naang guoqv jienv naaic ndeng jienv jaang nyei naaic zuov ninh hnangv, mv mingh haaix ndau. Ninh daaih mv maaih doic, koi gaengh aqv. Zoux gau se, zuov gau se m'diuh naang se yaac zuov mv duqv, m'diuh naang yaac mingh aqv. Dauh ong ninh hnoi ninh lamh hmuangx aqv, ninh cingx daaih mingh ciepv naaic gaengh qangx mangc mv buatc naang haaix ndau nyei. O, siangx aqv. Ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei mbuangz. Heuc ninh nyei mbuangz naaic, m'diuh naang naaic ziangh hnoi ndau gaengh kuh lau naaic zuov hnangv, heuc ninh nyei mbuangz oix zuqc mingh daaih oix zuqc ix, mv maaih haaix nyungc jienv cung nor se mv dungx cuotv gaengh kuh lau yiem biauv camv hnangv nor. Deix m'diuh naang aengx daaih nor se biaux mv hingh nor. Ninh nyei mbuangz gorngv wuov, Aa die aac, wuov yie yaac aengx oix mingh zoux nyanc nyei, mingh zoux gong, mingh zoux liangx nyei. Fungc nor deix ziangh hnoi yiem duqv biauv nor, Mv dauh ong naaic ninh gorngv se, Aav, se mv haih fungc zoux aqv, yie zungv mv hiuv duqv hnangv nor zoux nyei aqv. Dauh ninh nyei mbuangz naaic gorngv se wuov yaac mbuo aengx maaih gu'nguaaz faix la'haaix, la'mbuo ndau nziaauc se nzauh haic nyei. Aa die aac, mangc gaax maaih haaix nyungc faan faac nyei fai se haiz hnangv naaic zoux nor mbuo yaac mv lamh maaih haaix naaiv nyanc aqv. Mbuo hnoi-hnoi yiem biauv se zoux mv duqv gong se mv maaih haaix naaiv nyanc nor. Ov, dauh ong gorngv se mv haih fungc zoux aqv. Naaiv mbuo mv gaengh maaih haaix nyungc faan faac, mbuo m'daaih zuqc yiem biauv hnangv. Zuov mbuo mangc gaax funx duqv cuotv haaix nyungc faan faac daaih wuov siangx aeqv, mbuo cingx daaih hiuv duqv hnangv nor. Ov, daaih hnangv nor deix hnoi i hnoi, hnoi i hnoi, m'diuh naang naaic m'daaih aengx hungx jienv naaic daaih aqv. La'buo m'daaih maiv doic mingh haaix ndau. Ziangh hnoi daaih taux naaic yiem jienv naaic gaengh ndaangc zuov. La'buo daaih mv maaih doic koi gaengh. Daaih taux yiem jienv naaic zuov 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 deix ninh mbuo mv koi gaengh ninh yaac aengx mingh aqv. Ninh mingh mingh a'deix ninh aengx mv lauh camv naaic aengx daaih aqv. Daaih taux aengx yiem naaic zuov daaih nor deix zoux hnangv. Ov, deix dauh ong ninh daaih mv gaengh mingh haaix ndau, ziangh hnoi yiem biauv guon gaengh. Zoux gau se nyanc gau nzauv nzengc aqv, mv maaih nzauv an lai aqv. Ninh cingx daaih yangh jienv jauv mingh wuov ndiev hei mingh maaiz ndau wuov nyei nzauv nyanc nor. Hnoi naaic ninh cienh jienv mangc diuh naang yiem gau naaic, diuh naang mingh aqv, mv yiem naaic aqv. Ninh cingx daaih hengx koi gaengh cuotv daaih mingh hei maaiz nzauv nyanc. Mingh taux m'ndiev hei naaic, ninh buangh zuqc haaix nziaauc doic aqv. Ninh nyei haaix nziaauc doic gorngv wuov, naaic gamh dauh ong naaic caux naaiv mingh haaix ndau deic-bung zoux nyanc fai se yaac duqv lauh haic, mv buatc m'dauh ong cuotv m'ndau laangz nziaauc aqv nor. Dauh ong naaic ninh cingx daaih gorngv, Uv, ninh se mv gaengh mingh haaix ndau. Ninh nyei naang, ninh nyei dorn zuqc naang ngaanc mun aqv. Yiem naaic daaih se daaih dongh wuov diuh naang hnangv hnoi-hnoi nor deix mingh zuov jienv ninh mbuo nyei gaengh, zunc ninh ngaanc ninh daaih mv lamh jauv mingh haaix ndau. Ninh haiz nzauh haic nyei, mv baac duqv fungc hnangv haaix nor deix zoux nor. Ninh gorngv mbuox ndau m'dauh doic naaic, m'dauh doic naaic ninh gorngv, Yie ndau laangz se mienh dongh wuov buoqv mienh muoz nyei biauv mv haiz la'buo gorngv hnangv naaic maah. Wuov dauh ong naaic se maaih ganh hnangv naaic hnangv nor. Dauh ong gorngv, Aeqv, ninh zungv muangx haiz nzengc ndau buoqv laangz wuov, mienh yaac yiem jienv baengh orn nyei, njien-youh nyei, mv haiz gorngv jiex hnangv naaic. Kungx ninh ganh hnangv naaic hnangv, buatc diuh naang naaic se gengh haiz nouz liuz mbuo biauv mienh haic, buatc qiex jiez liuz mbuo haic nor. Ov, mv haih fungc zoux aqv. Ninh nyei haaix nziaauc doic cingx daaih gorngv, Aav, naaic yie zungv hiuv duqv naaic yie hnamv daaih nyutc daaih zeix dongh ndaangc wuov mbuo mborqv, mbuo zorqv wuov deix i diuh mingh maaic liuz, mbuo aengx zorqv jaux nyanc wuov m'daaih zeix ninh nyei dorn, zeix ninh nyei jaux lorqc. Mv zuqc siangx ninh daaih jauv siou mbuo hnangv. Naaic se yie zungv hiuv duqv haiz oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Yie haiz mienh gorngv se yiem wuov jiex guaic mbaengx-hlen naaic, mbaengx ndo wuov nyei, ndo wuov ndau gemh dauh mbaengx-hlen naaic maaih dauh ong. Dauh ong naaic ninh se fiou doz nyei mienh hnangv. Dauh ong naaic ninh hiuv duqv camv diuc nyei. Meih seix mingh taux naaic mingh naaic gaax ninh hnangv haaix nor deix zoux maah nor. Muangx gaax ninh hiuv duqv mv hiuv. Muangx gaax ninh maaih faan faac mbuox meih nor se yaac weih longx maah nor. Ov, ih hnoi naaiv ninh haiz liuz m'dauh haaix nziaauc doic nyei waac ninh nzuonx aqv. Maaiz jienv nzauv nzuonx biauv daaih se ninh zuqc da'nyeic hnoi naaic ninh zuqc cienh jienv m'diuh naang mv yiem naaic mingh ninh se aengx ciaux ciaux bingx jienv cuotv nyei. Gan jienv jauv mingh jiex mbaengx-hlen naaic lorz m'dauh ong. Mingh taux se gengh buatc maaih dauh ong Teix nzengc mba'bi heuc njang wuov, m'nqorngv heuc njang wuov mv maaih mba'bi. Yiem norm liuh naaic, zueiz jienv naaic kuenv jienv zaux yiem naaic. Ninh mingh taux faatv nyei mingh naaic m'dauh ong, ninh gorngv nzengc ninh nyei jauv-louc naaic mbuox m'dauh ong muangx. Dauh ong naaic ninh gorngv, Ov, naaic se gengh zeiz maah! Naaic ninh daaih daaih jauv siou mbuo aqv. Naaic mbuo mingh corngv zuqc ninh aqv. Mbuo zorqv ninh nyei dorn mingh maaic, mbuo zorqv ninh nyei jaux mingh nyanc, ninh daaih mv haih mbuoqc duqv. Ninh se heuc mv nqaai ninh, ninh daaih nouz mbuo yietc biauv mienh aqv. Ninh se qiex jiez haic nyei oc nor. Mv nzunc siangx naaiv ndongc haaix, ninh daaih oix zorqv mbuo yietc biauv mienh naaic daaih zuqc dauh zuqc dauh ngaatc taux daic nzengc yietc biauv mienh mingh, ninh cingx daaih heuc nqaai hnangv nor. Dauh ong ninh gorngv, Ih, wuov fungc hnangv nor deix zoux. Hnangv naaic nziex oix zuqc lorz mienh camv nyei daaih gaeng jienv mborqv daic mingh cingx daaih duqv fai se nor. M'dauh fiou doz ong naaic ninh gorngv, Aav, mienh naaiv se yietc zei zoux yietc zei dorngc ndo hnangv. Meih mv dungx zoux hnangv naaic. Meih zoux hnangv naaic nor, meih zungv daaih mv maaih njien-youh lorqc. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv yie gorngv mbuox meih, yie fiev kuaaiv bouh daaih bun meih dorh jienv nzuonx. Nzuonx mingh se meih oix zuqc mingh maaiz hung maaiz zeiv, maaiz deix biouv hiaangv norm jai daaih. Meih mbetc jienv naaic sipv buo hnoi buo muonz mienv. Meih zorqv yie mv kuaaiv bouh naaiv, meih zorqv naetv jienv naaic gu'nguaaic. Meih sipv buo hnoi buo muonz naaiv, mv nzunc siangx aeqv, duqv aqv. Sipv liuz buo hnoi buo muonz nangh mienv aeqv, nangh ninh mv nouz mbuo, ninh mv qiex jiez mbuo nyei, mv nzunc siangx aeqv, mbuo mv maaih yinh jaa cingx daaih longx hnangv. Mv zeiz nor nyei, ninh daaih mv haih longx duqv bun mbuo nor. Dauh ong ninh muangx haiz gorngv liuz hnangv naaic aeqv se, ninh gengh se dorh jienv m'dauh fiou doz ong nyei m'kuaaiv bouh dorh jienv nzuonx daaih. O, ninh yaac gengh se maaiz duqv deix biouv camv nyei daaih mbetc jienv naaic, hiaangv nor jai daaih, zepc daaih mbetc jienv naaic se sipv buo hnoi buo muonz nangh mienv. Sipv gau duqv taux da'faam hnoi aqv, ninh cingx daaih buatc ninh nyei dorn nzuonx taux biauv daaih. Ninh nyei dorn gorngv mbuox, Aa gorx aac, ih hnoi naaiv mv beiv duqv fungc nor deix yie ganh haiz henv nzengc daaih, mv haiz kouv yietc deix nyei aqv. Sin zaangc haiz kuh yiem nzengc, yangh jauv yaac haiz sin heng nzengc, kuh yiem nzengc, henv nzengc nyei aqv nor. O, dauh ong ninh se hiuv duqv gengh se zeiz nyei, ninh sipv liuz m'deix buo hnoi buo muonz nangh mienv naaic, zuqc nyei loh, mv nzunc siangx nyungc guv liangc se mv zuqc nzauh ba'ziex camv aqv nor. Ninh nyei mbuangz cingx daaih gorngv, Aa die aac, njoh mangc gaux wuov maengx nduov nyei aa die baaih jienv naaic sipv mienv naaic. Mangc naaic dieh hlen wuov diuh naang naaic se daaih taux naaic, nzengc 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 guinh guinh guv guinh naaic, m'deix nduov wuov nyei m'zung dieh hlen. Mv siangx naaiv yaac buatc diuh naang suonc nyei hnangv. Mv ndau wuov nyei, mv hnangv ndaangc wuov nor, beqv mv hnangv ndaangc nor qiex jiez nyei. Dauh ong ninh gorngv se gengh tov zuiz aqv. Tov mv diuh naang guangc nqoi guangc zuiz bun ninh. Mv nzunc siangx ninh laengz jienv jiex liuz se ninh mv dongz taux naang aqv. Laengz jienv hnangv naaic liuz aeqv, se yiem naaic daaih se m'diuh naang zuqc yaac mv daaih naaic haeqv la'buo nyei, mv daaih jauv siou la'buo nyei. La'buo zunv daaih nor deix duqv baengh orn duqv njien-youh jienv mingh hnangv nor. Diuh gouv gorngv nzengc mbuo naaic oc. Liuz yie aengx gorngv taux da'nyeic mv diuh nyei naaiv zuqc aengx naang gouv hnangv. Naang jauv siou mbuo mienh nyei gouv da'nyeic mv diuh naaiv ninh mbuo gorngv, O, ndaangc wuov naaic se mv bei duqv yiem zuqc nor dorngx haaix norm deic-bung nyei. Maaih ziouv mienh, maaih i hmuangv ninh mbuo longc jienv jaax duqv dauh dorn daaih hlo deix aqv. Dauh dorn ninh duqv 10 hnyangx hoqc haih mingh ndau nziaauc. M'ziouv mienh naaic se ninh mbuo gorngv se ndau ninh mbuo nyei biauv-hlen naaic maaih kuotv naang. M'kuotv naang naaic yaac foux jienv ninh mbuo nyei, zoux haaix nyungc yaac duqv, zoux haaix nyungc zungv yaac benx, butv zoih nyei, haaix nyungc zungv yaac maaih nzoih maaih gaux. O, maaih hnoi m'dauh ong naaic ninh mingh wuov jiex gemh mingh gaeqv zaangh. Gaeqv gau zaangh hmuangx aqv, yaac duqv ndaamv zaangh ndaam jienv nzuonx. Nzuonx taux biauv daaih mv buatc ninh nyei gu'nguaaz dorn mingh haaix nyei aqv. Ninh naaic gaax ninh nyei auv, ninh nyei gu'nguaaz dorn mingh haaix nyei aqv nor. Ninh auv gorngv, mv bei duqv, a'cingx zungv buatc yiem ndau nziaauc hnangv. Duqv lauh deix mv buatc nyei aqv. Yie naaic sa baav nziex ninh mingh wuov maengx nor naang kuotv wuov mingh, ndo wuov nyei corngv wuov deix naang zoux wuov deix naang haih nziaauc hnangv nor. Dauh ong ninh gorngv, Uv, m'sieqv mienh meih fungc mv gunv longx meih nyei gu'nguaaz dorn. M'kuotv naang naaic se mv ndau laangz mienh ninh mbuo mangc guaax cuotv daaih, ninh mbuo gorngv kuotv naang naaic ninh mbuo houc mbuo nyei, ninh mbuo foux jienv mbuo nyei, mbuo cingx daaih mv zuqc nzauh, mbuo cingx daaih benx mienh, mbuo zoux haaix nyungc zungv yaac faaux nor. Naaic mv dungx mingh gauh ninh mbuo oc. Naaic hoic aqv nor. Cin-maanc mv duqv gauh ninh mbuo. M'dauh dorn huon mingh gauh m'deix naang nor se gengh mv bei duqv haaix nyungc sic daauh cuotv mv bei aqv nor. Ninh cingx daaih tiux jienv mingh lorz ninh nyei dorn. O, gan jienv biauv-hlen jiex mbiaangx mv maengx naaic, buatc ninh nyei dorn daaih yiem nor naang kuotv naaic zorqv biaav daaih yiem naaic nzopv m'deix naang. M'deix naang naaic zingx yiem naaic buoqc jienv jaux hnangv lorqc. M'dauh dorn naaic ninh zorqv biaav daaih yiem naaic nzopv nzopv qouv qouv nor, deix zoux naang daaih yiem gu'nyuoz kuotv daaih fungx fungx fix fungx fungx forx nyei, ndeng jaang daaih nyorqv ninh nyei biaav, nyorqv mv bung nyorqv mv bung hnangv nor deix zoux. M'dauh dorn naaiv ninh yaac a'heiv haic aqv. Ninh haiz ninh se kuh jatv haic aqv. Yiem naaic daaih nor deix nzopv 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 deix naang naaic zoux ciouv zoux haaix nziaauc. Dauh ong naaic ninh cieqv buatc ninh nyei dorn hnangv naaic zoux, ninh gorngv, Dorn aac, meih hoic aqv, meih fungc hnangv nor deix zoux, meih mv dungx hnangv nor deix zoux. M'kuotv naang naaic se ninh yiem naaiv lauh haic aqv. Ninh mv dongz mbuo, mbuo yaac mv dongz ninh. Mv baac aeqv, ndau mienh gan mbuo mangc guaax liuz mbuo gorngv se heuc mbuo cin-maanc mv duqv gauh, mv duqv dongz ndau wuov nyei mv kuotv naang, kuotv naang naaiv ninh foux jienv mbuo nyei. Dorn aac, aa gorx gorngv meih muangx longx, meih ganh nzuonx tengx aa maa zouv lai nzaaux yienh la'haic meih mv dungx daux gauh aqv. Jiex liuz ih nzunc siangx aeqv, aa gorx mv bun meih daux gauh oc. Aa gorx mv bun meih daux gauh mv deix naang, mv bun meih zoux cunh zoux doqc la'mbuo nor. Dauh dorn ninh gorngv, Aa gorx aac, naang naaic ninh daaih naang hnangv, mbuo hnangv haaix nor zoux yaac duqv nyei lorqc nor. Ninh gorx gorngv, Mv duqv. Aa gorx mv bun meih hnangv naaic zoux, jiex liuz meih jangx mv longx, meih cin-maanc mv dungx hnangv naaic zoux nor. Gorngv liuz ninh dorh jienv ninh nyei dorn nzuonx mingh. O, nqa'haav hnoi ninh yaac aengx dorh jienv ninh nyei bouh bieqc wuov jiex gemh mingh gaeqv zaangh aqv. Ninh mv yiem biauv. Dauh dorn naaic ninh ziouc aengx mingh ciouv m'deix naang loh. Mingh ciouv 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 m'deix naang. Yiem naaic nzopv nzopv m'deix naang, deix naang naaic se, deix naang naaic, naang nyei naaic ninh daaih mbuoqc jienv jaux ninh daaih. Gengh se qiex jiez m'dauh dorn kouv gau aqv, mv baac aeqv, buatc ninh nduov wuov nyei zungv aengx nyaangc nyei, ninh zungv mv mingh ngaatc m'dauh dorn. Zoux gau m'dauh dorn aengx nzuonx aqv. Ciouv ciouv gau ninh ciouv gaux ninh nzuonx aqv. Ninh nzuonx mingh se m'diuh naang naaic ninh hnamv hnamv daaih ninh gorngv, buoqc jienv ninh nyei dorn zunc aqv. Zunc da'hlo ndau wuov nyei faix nyei hnangv lorqc, za'gengh cuotv ndau wuov nyei jaux naaic, za'gengh jaux nqoi, jaux kuqv nqoi, naang dorn jaang cuotv daaih. Ninh hnamv hnamv ninh gaax se heuc ninh nyei dorn oix zuqc gaanv hlo siepv deix aqv. Hlo siepv deix daaih mbuo suiv dorngx yiem aqv. Norm dorngx naaiv muangx daaih se mv orn-lorqc nyei, yiem mv duqv jienv naaiv aqv nor. Liuz se aengx taux da'faam wuov hnoi, dauh dorn naaic ninh aengx mingh loh, ninh mingh jauv ninh nyei haaix nziaauc doic nziaauc gau aqv. Ninh haaix nziaauc doic mbuo yaac gorngv se ninh mbuo yaac haaix nyungc haaix nyungc la'buo yaac haih zoux. La'buo se ndau wuov gorngv dauh dorn naaic se mv maaih banh zeic zoux mv duqv haaix nyungc nor. Dauh dorn naaic ninh gorngv, Aav, ninh yaac se zoux duqv nyei maah, ninh zungv haaix nyungc ninh zungv haih zoux nyei maah. Mbuo mv sienx nor, ninh gorngv heuc wuov deix mv sienx. Mv sienx ninh zorqv naang bun deix mangc maah nor. Wuov deix gorngv, Aav, meih aengx zorqv duqv naang laeh. Ninh gorngv heuc wuov deix mv sienx guei nyei naaic zuov nor. Ov, nzunc siangx ninh mingh taux meih ninh yietc siangx longc ninh nyei biaav naaic daaih ziex tiux ziex tiux deix naang dorn cuotv daaih. Baav lienh se bi diuh naang dorn nor, ninh tiux cuotv daaih. Ninh zorqv biaav njapv njapv an jienv wuov norm haaix ndongc kuotv wuov. Diuh naang naaic ninh, naang maam daaih yiem naaic gu'nyuoz daaih qiex jiez haic nyei, fu fungx forx fu fungx forx nyei qiex jiez haic noic mv duqv. Dauh dorn ninh dorh jienv deix naang dorn tiux jienv daaih ndiev ninh nyei haaix nziaauc doic wuov, bun ninh nyei haaix nziaauc doic mangc. Ninh haaix nziaauc doic gorngv se, Aav, naaic yie mbuo maiv sienx meih lorqc. Meih gorngv aeqv, baeqc baeqc gorngv aqv. Meih gorngv meih zorqv duqv naang aeqv, meih dox cuotv daaih yie mbuo mangc, yie mbuo singx sienx nor. Orv, ninh gangx ninh haaix ndongc nqoi dox naang cuotv ndau, yaac buatc biv diuh naang dorn bueix jienv ndau daic nyei lorqc. Ninh haaix nziaauc doic gorngv, Aav, naaic meih zorqv naang daic, haaix dauh yaac zorqv mv duqv laeh. Meih zorqv duqv naang daaih ndau nor, nyungc mienh cingx gorngv meih henv hnangv nor. Ov, ninh gorngv wuov ndaangc ninh zorqv wuov se naang nyei longx nyei hnangv, wuov naaic fungc nor deix haih daic nor. Ninh mv hiuv duqv naaic ninh zorqv dapv jienv naaic haaix ndongc aeqv, ninh longc ga'naaiv zotv jienv, zotv duqv ndipc haic. Naang dorn naaic tauv mv cuotv qiex, cingx daaih daic nzengc mingh. Liuz wuov se diuh naang nyeiz naaic ninh zutc jienv daaih loh. Zutc taux naaic nqa'haav ninh nyei haaix nziaauc doic naaic ciepv buatc. Ninh haaix nziaauc doic ceix duqv gorngv, Wuov naang, naang ganh biaux gorx. Dauh dorn naaic ninh daaih guinh sin daaih biaux mv hingh loh, haeqv zuqc ninh mau daaih njangx wuov nyei. Ov, ninh gorngv se tov aeqv, tov diuh naang se mangc mv duqv ngaatc ninh. Ninh laengz ninh dorngc nyei, ninh hiuv duqv ninh dorngc zuiz bun diuh naang nyei. Ninh gengh tov zuiz aqv, ninh mv duqv ngaatc ninh. Mv baac diuh naang daaih yietc siangx ngaatc haaix ndau zuqc yaac zuqc diuh naang ngaatc huv ngaatc zo nzengc loh. Ninh mbuo nyei haaix nziaauc doic daaih biaux cuotv huaav ndiangx-hlen mingh bingx jienv naaic mangc, mangc gau diuh naang mingh mi'aqv, ninh mbuo cingx daaih cuotv daaih heuc aeqv, Ov, dauh dorn naaic ninh se ziangh zuov daic nyei. Mv zuqc siangx aeqv, da'guaax naaic haaix nziaauc doic naaic ninh mbuo cingx daaih tiux jienv mingh gorngv mbuox dauh dorn nyei gorx. Dauh dorn nyei gorx se gengh haiz korv-lienh ninh nyei dorn haic, nyiemv gauh kouv haic. Mv dauh dorn nyei maa yaac nor nyiemv kouv. Ninh mbuo dorh gau ninh mbuo dorn hlo aqv, yaac gengh haiz korv-lienh haic nyei. Nor deix lungh hnoi yaac nyanc mv kuh hnaangx, hnoi-hnoi nyiemv ninh nyei maa naaic. Lungh muonz ziangh muonz bueix mv njormh. Lungh donx mbenc lai-hnaangx daaih an jienv ndau dieh, daaih puoqv jienv ndau dieh nyiemv hnangv, mv nyanc lai-hnaangx aqv. Dauh ong naaic ninh ei hnamv hnamv haiz jiex jiex nyei. Ninh zorqv ninh nyei bouh daaih nanv jienv mingh haqv m'diuh naang daic nor. Mingh taux huaav naang kuotv naaic, ninh gorngv se, Meih zorqv nyei dorn zoux daic mingh mv nzunc siangx naaiv, meih se naang fin-jaa zuqc longc, yie zungv mv liouh meih aqv nor. Ninh longc ninh nyei bouh hungx jienv diuh naang, ninh yietc siangx aeqv, ndo wuov nyei haqv njiec. Diuh naang ninh yietc heuc simv aeqv, haqv mv zuqc lorqc. Ninh nyei bouh naaic haqv zuqc njiec naaic norm la'biqv naaic, haqv zuqc la'biqv tatv nyei. Mv siangx aeqv, diuh naang naaiv aengx lui jienv bieqc wuov jiex kuotv ndongc haaix nyei ndo nyei. Dauh ong naaic ninh nzuonx mingh gorngv mbuox ninh nyei auv, ninh mingh dorh bouh mingh nyorqv naang mv baac aeqv, nyorqv gau se mv zuqc naang, nyorqv zuqc wuov la'biqv nyei aqv nor. Ninh auv gorngv, Ih, jangc dorn aac, meih mv dungx hnangv naaic zoux. Meih hnangv naaic zoux aeqv, deix naaic aengx daaih jauv siou meih. Fungc hnangv nor deix zoux. Meih hiuv duqv mbuo nyei gu'nguaaz se weic haaix nyungc ninh ngaatc daic nyei? Dauh ong naaic gorngv, Eix, gengh zeiz nyei oc, gu'nguaaz se mingh gauh ninh nyei dorn, ninh se daaih ngaatc gu'nguaaz. Ninh auv se gorngv, Zeiz maah! Meih dorh bouh mingh nyorqv ninh aeqv, ninh hnangv nor deix mbuoqc duqv meih? Deix aeqv, ninh aengx daaih jauv siou wuov meih hnangv nor deix zoux. Ninh nyei kuotv yaac yiem nitv jienv mbuo nyei biauv-hlen hnangv nor. Dauh ong ninh gorngv, Nyutc se oix zuqc hnangv nor zoux aav nor. Ninh auv gorngv, Mv haih fungc nor deix zoux aqv. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv meih oix zuqc mingh taux m'diuh naang nyei kuotv hlen naaic, yiem naaic gueic jienv tov ninh hnangv. Tov ninh yiem naaiv jiex liuz aeqv, mbuo mv dongz zuqc ninh, mbuo mv gauh ninh, ninh zuqc yaac mv dungx gauh mbuo aqv nor. Dauh ong ninh cingx daaih mingh taux naaic kuotv hlen mingh gueic jienv naaic tov. Tov m'diuh naang guangc nqoi bun ninh. Jiex liuz aeqv, ninh mv gauh m'diuh naang, ninh mv zoux cun m'diuh naang nor. Diuh naang ninh gorngv, Mv dorh haaix zanc daaih haih longx duqv bun wuov mienh. Haaix zanc mv dauh ong aengx buatc jienv mv dauh dorn nyei zouv yiem jienv ndau nyei nor, aengx buatc norm la'biqv naaic maaih ziangx haanh wuov, ninh ndaangc longc ninh nyei bouh nyorqv norm la'biqv nyei haanh wuov daaih buatc jienv nyei nor, mv gaengh jiex mv gaengh ndutv nor aeqv, se diuh naang naaic ninh mv haih dorh zanc daaih ninh guangc duqv bun nor. Gorngv baac diuh naang naaic ninh aengx huotv jienv lui jienv bieqc jiex ninh nyei kuotv ndongc haaix nyei ndo nyei. O, yiem naaic hnoi daaih liuz aeqv, se diuh naang naaic se guv liangc se ninh mv foux mv biauv mienh nyei loh. Mv biauv mienh se gunv zoux gunv jopc jienv daaih. Yietc zoux haaix nyungc yaac mv faaux, uix jai dungz yaac mv haih hiaangx, uix saeng-kuv yaac mv haih hiaangx, ngongh maaz mv haih hiaangx, ndo wuov nyei zuangx mbiauh zuangx maeqc naaic yaac mv haih duqv siou camv. Zuangx camv nyei mv baac siou duqv zoqc hnangv. Zoux daaih ninh ganh mv haih benx, ninh ganh mv longx. Eix, ninh se gunv zoux gunv jopc, zoux gau se daaih benx yietc huov mienh jopc mienh yiem norm laangz aqv. Ninh mbuo hnamv daaih se gengh zeiz ninh mbuo dongz zuqc ndo wuov nyei naaic, naang naaic se gengh zeiz guv liangc se fin-jaa nyei loh. Mv baac mv haih fungc zoux aqv. Yiem naaic se ninh hnamv daaih se, oix zuqc yiem naaiv mingh oix zuqc fiou jienv yiem gong, mv dungx zoux cunh naang nor, mv baac zuqc se zaaih deix nyei aqv. Yiem naaic daaih ninh se gengh mv gamh dongz loh. Buatc naang haaix ndau ninh daaih simv go hnangv, ninh mv gamh mingh dongz, mv gamh mingh zoux cunh aqv. Deix gouv naaic gorngv nzengc mbuo naaic oc. Ndo wuov, laengz zingh mbuo mienh muoz lomh nzoih tengx jienv muangx gouv. Mbuo dauh dauh yiem longx baengh orn oc.